Mengaku oleh wo mai ang pagi ay upanga pe yo fai vai malai. Kapui foi lang sa wal ka ko ma kapu mo ka ko kai siri lang. Sa or ku ave fe waile la fionga ile ri fai pule. Wal ka ko sao ile kua fa kai along alofo ka ko fa ni ka po. Ya fa kai kele la fionga. Ia le li malang fa soa mangaku foi le koi kapu langa inga pe koi awa winga fo so kai langa wa ko sa mo fai nga sa mo ai o ka o ko se alo ya le mo le koi le fa kai kele ni vai ngaso ya le ko ka ko fe lo ya mo le ku fa kai kele ilo ko pa ia mo lo ko mal e fa leo ale asisinga sa ma ko malanga ko ile nganga fifia malio lo fa kai kele mo lo ko afu lingi o wale e pa ko ku malo ka ulanga ngamar ka ku ile ku iso se me le le ka ko fa kai kele lo ko ma au mo lo ko min miusia fa kai foi lo ko ulanga mai e ale ka ko ngari lue fa kas ya nganga la baia ya olewa Korus furngei ku malo walu le kako milionga long kor ya ole nganga po ile kako malo fa soa wale kia inga mali mangia la kilo kako ku malo ya mai se la mo le fuanga o lalo bawa se pulu kiki au nga kile le mola ko le moli ko le fa kile la e foi le fa mo ya ole a fa maku ko iba ngo se le ni as ia fa moi fo e ka ko nga due fa kasi mo ka ko lipo ia o ka ma o ia o le meale mo mia muli ka ia la fu ma o mo fa ka o ko war fa mo ki nga ia o le nga mo ia le nga o ka ko so ka au fo le nga ia e ale ka ko fa so ia anga le mai le kua ang fa fi kauli ia la fu ang ile wo fi sanga mo kang sanga mai le fo le kua ia fi so ang mai ia iluka ko vai ia ia sisi a ko so nga ko a ko ia fa mo ile ku me uma ia mo ngi aso marka ko fa mo fa kai